Mauri. Imwain ae N na waaki, ao N na kabwarabwara arau are e oti ikanne, iaon te YouTube channel ae Kiribati Bro. Ao imwain ae N na kanakoa te tamnei aio, ao N na bubutiingkami bwa tera ngke kam bia subscribe iaon au channel aio, taona te button arei, bwa e aonga ni manga teimatoa aron reitakiu ma ngkami iaon au birim aika boou. Ao I a bubutiingkami kam a bon ti click naba anne bwa e nang baiti, e na kona n nang buoka au rawerawe riki nakon taai aika a na roko. Ao eng, te tai aio, aio ngkanne te rung are e a waakinaki i Betio Complex. Ao n te tai aio, ao nanora tamneia kaain te Butaritari are a nako. Ngke te nati ni Butaritari e a bo am tai, kaota ni Butaritari.